Drodro tu na veivolavolai. Sobo na tu veiyawaki. Univesiti ni veivakoavuli. Sawanikula o kena rosi. Ani noqu daulomani. Sega ni matadrai, ni yaco tu na kaci. Sa lai moce noqu senikau. Bananumi au. Ni domo. Sogo lati vei au o vuravura. E na qiri au mai ciqoma. Domo e caca vukavuka. Na domo ni tagi mosi kei na vutu. Davodavo ni tauvimate noqu rosi. Isa sa rui mosi. Tukutuku au sa mai ciqoma. Takoso tu ko mate mai valenibula. Sobo na cava leiyavuna. Oqo na siga ca duadua ni noqu bula. Isa Turaga. Rima sidina lei na tu veiyawaki. Sega ni matadrai, ni yaco tu na kaci. Sa lai moce noqu senikau. Ni domoni kokotuno. Ni domoni kokotuno. Na Serevou ena Viti FM with Bounty Strong. E vinaka, oqo na yaua se na porokaramu ni noda Serevou ena bogi vinaka edaidai. Au vakabula raraba tale tiko yani vei kemuni na sa qai sema tale tiko ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo, kena mai donumaki tale tu na kena dau mai voqavoutaki kina, vakasikataki se tavoci na veisere vovou era dau a biuta tiko mai o ira na veimatasere ena noda vanua. Au a vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale tiko ga mai ena bogi edaidai. Nuitaki ni marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka oqo ni kena dau mai voqavoutaki kina sere. Au a vakabula raraba tiko yani kina ena bogi vinaka oqo. Au a dabe toka ga oqo, au raica toka na, da raica toka na vuku ni veisere vovou eso era sa tekivu vakau tiko mai na gauna oqo, me vaka au a sa vakaraitaka tu mada me baleti ira tiko na veimatasere era sa tovolea oqo me ra biuta mai na nodra sere, me rawa ni bau tiki tu ni noda vakamarautaki na lewe ni vanua ena gauna oqo ni siga ni sucu me yacova yani na tawase ni yabaki. Ia, au vakabula tiko ga yani vei iratou na taciqu, ratou na lewe ni matasere na Vatu Rogorogo kei Daveta Levu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, au vakabauta ni dou nanamaki tale tu ga ena vuku ni sere vou e vakarautaki tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Au nuitaka ni da na marautaka tale tu ga na vuku ni veika ena vakarautaki vei keda ena bogi nikua mai na matasere oqo. Eda na rogoca rawa mada na sere. Oti eda sa na qai rogoca tiko se da rogoca mada i liu na kena italanoa ena bogi edaidai. Vei kemuni kece na sema tiko mai qori, au sa veinanumi tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni dau vata tale toka ga mai ena bogi qo. Vei kemuni na sema sara tiko mai qori mai vanua tani, au sa vakabula raraba tiko ga yani vei kemuni. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei kemuni tale ga na itokani ni sema tale toka ga mai vanua tani. Sa vakanuinui vinaka tale toka ga yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni da na marautaka tiko na vuku ni noda veitokani ena bogi edaidai. Ena vuku ni noda veisemati tiko ena bogi vinaka nikua. Okay, na qai talanoataka vakamalua vei keda na italanoa ni sere qo, berabera tale tiko na mona livaliva ena bogi vinaka nikua. Kau sa vakabula raraba tiko ga yani kina vei keda. Vakabibi vei kemuni tale ga na sema tale tiko ga mai qo ena Facebook page ni Viti FM. Qo ratou na matasere qo na Vatu Rogorogo kei Delaivuna. Vakabauta ni o ni vuqa vei kemuni dau taleitaka tale tiko ga na nodratou sere, ka ratou dau lagata tiko na matasere qo na Vatu Rogorogo kei Davetalevu. Ena vuku ni italanoa me baleta na sere qo ena bogi nikua, vadolava tiko ga qo na noqu email mo raica kina na italanoa ni sere qo na Vakananuma. Qo me baleta tiko ga na italanoa me baleta tiko na sere qo. Au vakabauta ni ratou waraka sara tiko ga na itokani eratou sema tiko mai. Okay, na italanoa ni sere na Sama Perfume, matasere ga na Vatu Rogorogo kei Davetalevu. Lewe ga ni matasere, e vakabula tiko yani qori vei iratou ni lalawa qo, Joa Petagi, Naibuka Tadulala, vaka kina vei Peniasi Rasolo kei Simi, eratou cavutu ga mai ena koro ko Vatoa. Ena yatu Lau, dou malo, malo vakalevu tiko kina ena sema tale tiko ga mai ena bogi vinaka edaidai. Qo e dua ga na italanoa se sere me baleta ga e dua na marama ka tauyavutaka taumada na nona kabani ka vakatokai tiko na Sama Perfume. Qai tauyavu na nona kabani, e vuqa sara na dredre e mai yala curuma na marama qo, ka yacova sara me sa tubu ka kadre na kena maketetaki na ivoli me yacova tu mai na gauna edai. Sa toso na gauna sa mai gagadre voli na marama qo ni Vunitogoloa ena yasana o Ra me buli ka katoni e dua na sere se italanoa mai vakananumi ni kena tauyavutaki na sasaga ni nona kabani. Na marama qo, Salinieta Soro Uliviti, e cavutu ga mai na koro ko Vunitogoloa mai Ra, ka vasu sara ena koro ko Draunivi mai Ra tale ga. E sucu ena ika-12 ni siga ni vula o Noveba, na yabaki 1973, vakacegu ena ika-8 ni siga ni vula o Seviteba ni yabaki sa oti. Sa nanumi tale tiko yani vakabibi ena sere qo vei luvena tagane, yacana tiko ga ko Pita, ka sa cicivaka tiko ga na nodratou kabani ena gauna vinaka sara ga qo. Sega ni guilecavi kina me nanumi tale ga kina vei ira na cakacaka voli tiko ena loma ni kabani oqo, ena Sama Perfume. O ni sa nanumi vakabibi tale tiko ga yani ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki tiko na voqa ni domodratou qo, ni lawalawa qo, na matasere qo era mai voqa voutaki tiko kina qo na Vatu Rogorogo kei Davetalevu, na nodratou sere ena bogi vinaka nikua. Kena qo me nomuni. Vakavinavinaka kina vakalevu kina kabani na Paradise Beverages with Bounty Strong ena vuku ni nona veitokoni, e. Na Serevou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia vinaka, na noda Serevou tiko vei keda ena bogi vinaka nikua, vinaka ni da rogoca sara vakamatata, ni bera ni qai tomani tale tiko na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua, sa da rogoca kina na domodratou na ilawalawa, ratou na lewe ni matasere na Vatu Rogorogo kei Davetalevu, ratou lewe ni matasere tiko kina ya o Joe Apetagi, o Naibuka Tadulala, Peniasi Rasolo kei Simi, ratou cavu kece tu mai ena yanuyanu vakaturaga ko Vatoa, ena yatu Lau, ia, bulia na sere ka vakaqaqanataka o Peniasi Rasolo, ka da mai rogoca tiko ena bogi vinaka nikua. O ni sa nanumi tale tiko ga yani na itokani ni soso yaqona toka mai, sema tiko mai qori ena veiba kece ni gunu yaqona. Kena qo me nomuni. Ia, vakabula tale tu yani qori vei Vaka Naomi, sa bula vinaka. Vakakina vei Kaci Gata mai Leba Tabua, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Kali Ova, ni bula vinaka, sema tu ga mai Warrnambool, mai Melbourne, mai Australia. Kami le Balevu, Bale Levu, Naleba. Isa, kalougata tiko ga nomu drau matavuvale vou. Veinanumi tiko ga yani, veinanumi tiko ga yani o Qarau, Richeli kei Oscar, e Nawaka mai Nadi. Jim Nolan, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori na matatimi ni Mister Apple i Hastings, Hawke's Bay mai New Zealand, dou bula vinaka. Vakakina vei Ons Taikai, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina so se gauna vakayacori toka ga yani qori mai Malolo. Seini Cikaitoga, ni bula vinaka, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vasuni Naiova, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina Guard Force Security, ena era yadra bogi tiko ena bogi vinaka qo, e. Anthony Solo Romario, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Ratu. O Ratu, ni bula vinaka Ratu. Nanumi ga yani kina vei Amzi Pomparao. O, where the sunset meet, e? The sea. Na Vualiku kei Queensland. Oi, dou bula vinaka. Mere Walesi Tawalo, ni bula vinaka, cola vinaka mai Raiwaqa, Nadroga, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale toka ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Cava tale toka ga keri noda program oqo ni Rogo Sere Vou, vakavinavinaka kina kabani na Paradise Beverages with Bounty Strong, e? Mere Walesi Tawalo, vinaka vakalevu, vakakina vakabula tale toka ga yani qori vei Laisa Tabua. Nanumi ga yani kina na vuvale nei Mikaele Tabua mai Taveuni. Sa mai cava tale toka kina na noda program oqo.